Hera ka'nggiabe i kesang dibe ziegene, kedeirei kahereube, pelak gu lak chai miduangga mesuisiabe kahapbe ne puiting bamme luage, anuime je Tingwang ne ’nggia gai rei gai bam bei, namai kechang ’nzikum gene su ze, anui dage pelak gu lak la de se lei, hereu ze, chai di de se lei ze, mesuisiami kehingbe rasam sai mak ze bambe, aize Tingwang ka'nggiabe lei, Hera keyibe ne anui zu ’nri gai bam bei lei be, anui ning gai lu, pechu tuâ sua bam ra hangge, petâu singbe lei ze, i haimena suage chî ze bambe peireige rangkiai sua lamui lei. Tingwang lam zuamie gai de rabe anui ne kalung bambe Christianme gu ringting aize, ’ndaigum ze anui lung la mei, zai Tingwang ne anui zu luneibe telung, luneibe tak ze ’ndaigum siak ze Tingwang ne anui zu lunei meibe ze anui pie ’nsang mai ke lei. Pa kenabe Korinthia peruak 3, 13 gu pedum 5 ge, nang runne nang chu pedeu le lau, nang runne nang chu pie desi gai ne lau, nang ’ndaigum ze lung la mei, nang ’ndaigum tatkeu la mei, nang telung ’ndaigum meibe ze ’nchat gai ne lau ze Herasam gene rang lei. Chipau zu pua kanduabe tew ze, Rom peruak 12 gu pedum 1, 2 ge i kiapat kadai gu lei. Rom 12 gu pedum 1, 2 ge, Therefore, I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living and holy sacrifice, acceptable to God, which is your spiritual service of worship. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect. Aize Tingwang sam, Tingwang sam ka'nchibe, kiapat kaibe seuai lume ’nteube na reige Tingwang kahingnambe peichang de lau. Namai kedeireige mi ge du Tingwang zu kellum makbe kau ga, perapeu, perapeu cham chambe zu penui kellum ze lamui lei. Kedeirei kecham kechambe ge, herasei kecham kechambe ne penui kakellumbe rapeu kecham kechambe zu kellum lamui lei. ’Ndaitewbe ziegene penui hera kecham kechambe zu kellum ze bam lau za, penui lei ze, penui lung wangchang ze, penui lung keu gai ze, penui lungge I hera du kakellum de lei ze penui lung keu gaibe kakethaibe gene hera kecham kechambe zu kellum ze laleu de lei. Kagene mina kekieme ne Jisu Khrista zu chi gai mak ze laleu lei. Chibe ziegene namai anui Jisu du kellum lume dui kang, anui ne chî mi gai rabe zane, kedeirei ting aize sia de lei. Kedeirei ting aize hera rei kecham kechambe, mi kehingbe, mi ning chang lakbe, mi mang gum ze seuai lu ging mang mang ai te rabe kesiabe kahereube ne wangpui ze lamui de lei, wangsu ze lamui rei de lei. Hera rei kecham kechambe, mi kehingbe rasam ne seusa ze lamui rei lei. Hedui nai wang ze bambe, zai hera rei kesiabe pat ze bambe, pe sibe kina peram pezat pezat me kerai herei kanggi ze bambe, chi leine ze kedeirei ting wang dezaine, tinglum tingpat dezai ane, ’mbeuchi bang ge, pemum ne ramme patbe nangnui ngau gu lei ze Mathai 24 ge ngaube gum ze, kedeirei ge ai kesiabe ramme patchu dacha, kedeirei ting chang di de lei ze nangnui chî lu lau ze Tingwang ne anui hangge Mathai 24 ge rangdiak kaibe gum ze, anui namai ne ning tau rabe mai sing dibe de lei, chî mi rabe mai chang di de lei namai. Namai anui chî mi gai lu, ’nnum gai lu, kedeirei ze nguakat tew ta di ze, hera benai nguakat tew, hera ne luneibe telung ge anui lung lu lei mak zai ane, anui lung ze lung ze, Christian tew ze tew ze, anui tinggîmram wang lak ramme chang gu lei. Chibe ziegene, a sie kiname gau, a kangkehungme gau, namai I ne rangkia gai neibe zane, anui keraibe ting ge kelak yibe peu, mipeu hangkatne Jisu talam wang lu ze, I tew rabe leine tewsang kam de lei, ’ndaikau ge tew makbe la rei lau, nang gu hingdi rangbe leine I tewsang kam lu de lei ze wang de lei. Wangbe luage Jisu ne pechu kak ze, nang heura kebambe leine ze zua du lau, zua lu ze lungsiame lunglak tewlak saklak mak hangge ’nzi gai ze teleu du lau bei ze, pa chige keikeu lak ti ze tat ti de lei kacheu lei. Chipau gum ze namai anui kedeirei du saulak ze bam di ze ane, tinggîmram hang ane, ’nram ra ’nram chi lak rei de lei. Heraram wang rabe ze anui hangge hungka kesangbe lau rei de lei be ze anui ning tau ra lei. ’Ndage kechîngme ne ’nrasam sa ze bambe ge, kedei peirei nai tinggîm kak ze kenane lei ze rang lei. Kedeirei nai tinggîm kak kenane rang lei, kane hangkapui ne cheu tau lu ze, kamai kehuachu dege, tinggîm tungtau tungtau bei dege pe ning ga ze, tinggîm tat di lau, deu di lau ze, ’nru kelui ze, keli beibe ziegene, tinggîm ze, kedei gene deu lau ze tat ti de lei ze rang lei. Chipau ne rangbe rimba ne, Hera benai ziemmena anui kat tew ze bam la leu lei kane, hemui ze ziemmena dage wang ai dibe luage, ziemmena benai Hera kat tew du lak ti ze, anui benai Hera kak ze tewbibi tat ti de lei, seu ze rangbe kau lei. Chibe ziegene, namai Hera ne anui kakge tew tat tibe ze, ’ndaigum ze teiwang dai ra se, anui ning si ai ke lei. Hera sam gene rang lei, Mathai peruak 22 gu pedum 15 gene 22 kechang ge anui pie zene chiu lei. Farisaime dui ne Jisu dage wang lu ze penui sam kaneu de lei, Jisu du pedeu ze neu de lei. Chipau ting ge penui kedeirei ge teibe gu kechârangkâng ge, heguangpeu Caesarbe mie tew a lei. Heguangpeu Caesarbe peimie chi ga kai a lei. Chipau Caesarbe peimie kai lu ze bam bei dege, penui ne neu de lei. Acheu zai â ne, anui kedeirei gu tax, raha ze chau hang pei ra lau, acheu bei de lei. Pechu tewkeu himchang ra ziegene tew de lei. Kane Jisu ne penui lungge kesiabe ze chî lu ze, Caesarbe gu za, kedeirei gu za, kedeirei hang peibe lau, Hera gu za, Hera hang peibe lau ze chipau mai ga kak kai bei lei. Chine rangbe zane, kedeirei heu ra, kedeirei gu pei rabe zane, kedei heguangme gu pei rabe dam ze pei ’nchi ze peibe lau. Zai, chipau rangkâng ge, the inscribed picture in the coins at that time was the picture of the King Caesar. So Jesus allowed them to give the tax, that money to King Caesar. But we are engraved with a picture in the image of God. We are created in the image of God. Anui zu ne Tingwang lui siak ze, Hera lui gene pi lu ’ndamaibe ziegene, we ourselves are the image of God. So we ought to give ourselves back to the Lord our God. That's what Jesus meant on that day. Anui lui ze Tingwang lui gene ’ndamai beibe ziegene, Tingwang lui ne ’ndamaibe, Tingwang lui pung da ze anui Tingwang hangge anui lui ze pei daibe lau ze Jisu ne chipau mai ge kak kai lei. Namai nang lui, a lui ze Jisu lui lei, Hera lui lei, Tingwang lui lei, pa kehungbe lui lei. Tingwang ne pe hungpat ze pa kehungbe lui lei ze ’ndamai lube anui chize chize kedeirei hang pei dai, pei kedai bam ra rei mei. Lokat gu suigut hangge anui peitau dai dai bam ra rei mei. Aize anui merunne mechu neu gai ke lei. Namai kedeirei sia dibe ziegene anui ’nchuanai la rei lei, namai la rei lei ze milung di ze bam rabe peting mak de lei. Chibe ziegene anui merunne ’ndaigum ze lung la mei, i ’nchi de mei, ’nchi mak mei, Hera benai kat tew la mei, tew mak la mei, chibe ze merunne mechu neu de si ze, neu de si ze, anui Hera benai anui kakge tew ’nchi ze lung ra hangge pethâu la leu lei, chibe ze i ne ning nung mai lei. Kedeiperei â ne ki ’nsia rabe, Hera sam ketei kedat rabe, zai mechu ’mpui zu mau rabe, ’ndaiki ge mei ze wang ze pat ze bam gu lei. Kane chipau pat ze bambe ge, namai nang i ’nting peram lu ze lung lei mak zai ne, kedeirei ga rabe ge nang du i du ’ngga teri lume chang gu lei. Pakenabe Korinthia peruak 13 gu pedum 5 ge, nang runne nang chu ’ndeu ’ndak le lau, examine yourself whether you are in truth or not. Nang ka'nzeibe pethâu ge lung la mei lung mak meibe ze nang chu ’ndeu ’ndak lu lau, ’nchatpi lu lau, ’nchatpi lu mak zai nang pau siabe chang gu lei seube kau lei. Anui merunne mechu ’ndeu ’ndak ze, merunne mechu pi mi lu lei mak ka, miramme ne mechu pinpoint tewbe luage mi seusia lei. Miramme ne nang, michu, nang gu kemaube la de lei ze rangbeibe luage anui seusiabe ziegene, Tingwang benai anui kakge, kedeirei gu suigut aize anui tei'mbia tau lu ze, Hera benai anui kakge, gut lak ze, Hera benai anui hekau ra tew dege hekau lak tibe kedeirei gu gut ne anui chu dang ze, hemui ne dang nam ze bambe leine ze, namai ne tei'mbia tau lu ze, Tingwang benai anui kat tew ra hangge Tingwang ne luneibe lei. Tingwang ne kat tew ra hangge anui du lunei bambe luage anui wang lu ke lei. ’Nchunai, ’nchunai ze bambe luagene anui peting gai di ze anui mi pau siabe chang gu lei. ’Ndage heleu'mpui hangkatbe pum zuatewbe pui ne, helung heli lau ze rang bam bei ze, ’nchunai ne, ’nchunai ne, seu ze pa rang rang ze bambe kakgene, ’nchunai ne i a lung heli sing gu de lei, pastor dage tat ku de lei ze bam lage tingmui zeibe lu ne pa keringbe sau di lei. Pa keringbe sau dibe luage pa herui ’ngga ra chang di de lei. ’Nchunai ringpat ku mei, ringpat mak ku mei, chî mak lei. Kane nang ’nchunai ringpat rabe, ringpat mak rabe chî makbe ziegene, namai ring ze nang pum yi ze bambe lu, Tingwang nai ngua kat tew lu lau, Tingwang nai ngua mi lu lau, aseu mak chai ne mi pau siabe chang gu lei. Kedeirei sia lei, kedeirei gut sau lu ze namai ne, Khrista benai kat tew ra, Khrista ne luneibe telung ge lung ra de lei. Lung la mei lung mak mei kacheube ne, anui ne, ’nchat ze mi runne michu examine, riam ze pi bam ra de lei.